Sakar içeriye. Doğru. Öleceğim. Ölme. Canım bir amına koyayım. Dur. Anneni. Oğlum ölüyordum İçeri ha. sok. Ne oluyor lan? Oğlum mal Ne mısın? yapıyorsun oğlum? Oğlum Aşk. Hacı inşallah ölürsün. Kim Aptal öldü olma. oğlum? Yusuf nasıl öldün oğlum? Oğlum. Niye uçuruyorsun? Arabadan mı indin sen? Oğlum araba durunca arabadan niye uçuruyorsun arabayı sen? Aptal ya, arabadan indin gerizekalı. Ya bu kim?